ye auchi aw de nana ko ala ya auchi aw buno fa on be maw wakati aw be maw tunti se ka dala ko ma bi ngalo tige ma noyi aw be maw dara aw ko kuma kan bolo ko al ni maliyon jegele do kateme soso fagalaka aw de kan ukle ni ya ye aw ma se ukle fe min to ko ba bolo ala to ko de aw yera taw si gala jebi ni chion kundo yala aw be ka afisu qur'ane munu fo abe waliju munu fo utumi barake na umbemba utade wa utumi okumeka barake ni sebeni kukala jani o chiena boko adawnya korobi au nyeba aywa sufi ni min bora bi oye alima min baka globara ye yala nga tawro dia ye globara kelendi buyma kelendi basa dema ka kelendi awesu karana basa dema ka kelendi awesu karana ntoma ma na musubaw wagadu cheba na musubaw mande cheba ani amusubaw fo mali kono aw bela jele foledo kamitu foledo ka mandenga ufo ka klaka malia ufo yoro ni ufo ay ngom mandenga be kamiti be wa malia yere fana be o ambela jele kelenga do moderniser le do ma moderniser o kamiti o ye pure de kamiti na fora kamiti e kama kaude kama kunye dugolo bele de ambela jele bora dugolo baminka yani dugolo ntoko kana yele maka ke Egypte an bembaw ka dugolo ba o idéologie be mamunu na fo de mako kamitu no ye kamakaw ye o mandengaw yae mamunu nana sigi no lu ni mawero ser kamakamu nana sigi no lu ni mawero sera ka jeka do nyona ka mélanger silameya ni chrétien ni fe abi fo lu mako kam mandengaw o malien era ko ni carrefour de bandi i bora yoro kana i bismillah le do an fe inanga nyu an fa doro bamana yere mana ko segu ni janfa ko bamako ni bedun bamako o e malien ni mandenga ni kamaka danfara o ko de awma aw bela jele foledo professeur Gino ka foli bien lonia keta i folendo setigi tietigi keta kamaka o ka juge i folendo sumangolo ka foli bien ka boatu fo ka konare fo ka moyi fo karanga ko tigi aw bela jele folendo aw don so ko aywa sufi ni min bora bi oye alima min baka globara ye bita indijade ko alima min baka globara sigile do mi sufi bafa bena alima min baka globara sigi yoro voye bi bita ye alima baka globara manenga yo voye galo ma dugu jo ni chien bora ba chiga boy po chien kuma de sira sabula ngalo bi ke ngere de ka ere kono fara ni ngalo e dugu jo ngalo ngele ne bi kla ka chi tiete na on tiebe na so aya chi ga boy kom tiebe so gisi ga no la aywa alima mimba ay defi ke ani mali karamo bela jele ni no onche ay mi to ko fo ama mi to ko fo ay defi de lancer ani mali karamo bela jele ni no onche ako sabula le de karamo ka jeli bae ale de islamia jeli bae ma chaman bebi ni yo norole islamia ina alman baka promotion do alman bani wajulu kelawo ngauka do ka fo aye mi fo ka do faso de nkuna aw yera taw si gala jebi ni chion kundo yala aw be ka afisu qur'ane munu fo abe waliju munu fo utumi barake na umbemba utade wa utumi okumeka barake ni sebeni kukala jani o chiena boko adawnya korobi aw nyeba la bide sabula zo bolito na yiga feta ni do na mataka doto yi ayre poshi kono ta do be bi o ni nana mauka donia ta kiba yele maka kitai ni chekene bo kene sera ni maseka agla na done aywa almamba ay defike ani karamogo ni nyonche ako abi globara sigi mali karamogo bela jele ka dala ni kidali mine na ka bo mali la o kuku ka glomi globara insigira mali islame karamogo bela jele ka blondala abi ni nga se sa afla mabi
o amena andato almambaka globara ko kuma la bi karamogo ko dondo sera o ko nga o ko koloshu fere sakata do glolay mali islame karamogo aw wagabiya fara tijaniya fara kadiriya fara sufika aw bela jele am bela jele mokew ko bi ko koloshu fere ko kata do glola nema fode almambaka kuma do ko koloshu siri baw kana bi akatu fere ko koloshu do baw kana bi aku mine katu kunci danguna ko kuma de sele do awma sabula aw sigira ni anyami aw be yaw tinyana bo ina dlo mi de buye eni ala je ba do ala to be ni yo do ni kere kere ka jamana na ire bi kungo sura ala fe wallahi o to ko bi e ka shigaw ngwa idara ko na mungi ba mba fe ka dlo barakele ni wa itabia ye doke me matla basa negro basa de kako namu ni ma fa man trawle de ani bala trawle de ani tati trawle mo de ala wade alman bayala nga taroja ye dlo barakele ni buyma kelendi basa de ma ka kelendi awesu karanen to mama nge mo kay awasinda ngo bobulo la do mena akarani tabada shishidi kira kileni bi jama daliga ke don ba shife folo waye ay wa menjoya awe almamba mangame ako mali karamogo kaye globara duma amafu ka glominde aye globara duma de ka yurula ka fo ni kidali bora mali bolo okuma ni globara ko ndiri ma ikanga minge glola ikon modon almamba amama doya de aye défi de ke ka blay sabula naw sigira nga jamana ko ala to ko baw bolo ni ala to ko magonya kuma sera ko nga wuli ka wujode o turuti se ka taka dafa so don kunde hay fa so don yara de mai maliya ungle dente maliya unteta o ngalo ni ala to ko ba aw bolo al ni maliya unjegele do kateme so fakala ka aw de kan ukle ni ya o mase ukle fe min to ko ba bolo ala to ko de te o almamba mangafle akko kaye globara di karamogo dama ma ye munun toko fo ngane bafa ko mali islame karamogo be mali karamogo ba be mali mao masigile do ko ala toko bi bolo ko sebeni ku kala janim bi bolo alimami baga globara sigile do iga bolo ndala e mo blaka na ko ni mami ngoni ko ne ka kono fle ko ni ngunanje u chaara aka kele damene ngani ngunanje u chaara ni mami ngo ngunanje u fle o tigibisa no tigite mati saneka kele jamana mati jogi baga yi mo blaka na o kelela ma kelembe o de sara flake kelende ko kunguna yo fora kleni karamoga nguna o aw nyebe ni doni minani almamba be ka bin doni kuma nunu fo ni eta ni doni nunu ya onko dukolo donu de sabula munambo fo karamogo ba jolibe mali kono bi alimami jolibe ni matise ki jo anola ka misri ka seli ni e mauseli to sante me bisa o ba ira ola ka fo ko aw nyebe alimami fe wala na buta jo alimami fe ko fe ni bela jele tuye soma ni donzo baw ani doma baw deunde nunu sigle o moko ka donia abe jigi I ancêtre de lakata abe jigi deunde lakata I modern deun ibita soro mado be ate ali atoko sebenendo ngana e ko ka obinya bolo barga mimbe abemba wolo barka de bijigaka o silamaya nana on fe uyo ma hake o de jatemine o ka gerolula o ni aye dugu bela jele do na femina ibi do ala bashita la fora droki kata seliga su ko ka de biso ko ka ko fe on ga somo on ga donso chamambe o dona silamaya ina kasuruka ma bayanu ka gino bubulo o gino mintume olubolo de o bara ubikeno gino de o togo beta ko da silamaya kunye ayi ko misisa ni ye joueur d'autre sans carbona et Espagne kana be jeu France PSG fait ni France PSG gagne coupe d'Europe là ni France PSG gagne coupe d'Europe là ayi ko mi France de gagne mais est-ce que joueur munu nana jouer au joueur munu e français o français o te o be choko mina silamaya nana siga on fait ma munu ni barka ubula ni doninkela koro ba modo no alibo donia ububolo okuma no mauna na ke islame wi okuma oluma na bara fo feke no bara nyana bi foko islame ya de o ke ka soro galon vidu no ya soro islame ya tumodo o tuntika bi faransi ka dese faransi la ka soro ka sengana on ve o gadu kana ki bora mali e bi lo barakele me ita fle ay won lo bara fla dira de
wejita sabana wejita sabana globara sabadira aywa namu almami bannamu nanina aywa ndara ba musa tana pode fe namu ani ntama mode namu ani kogo mode namu batta tan pode kabako kuman tanako modu ko morge mandengo aywa almamba ika glo ngone ika glo kanga miti aha globara indira mena sawo me kuki o anyo de foyena ni ne kuma fe ko daw glo kabi almami mbaye glo daga sigi anana karamogo munun ta ka foko ala togo bubulo ko lu de bi se kanga jamana bo nogolan do minani kelebi nanga ako ala togo bi karamogo munun bulo ani karamogo munun yira ko mari masa togo bolu bulo aywa globara sigila bela jele kadala aywa gloy ngoni ambado ngoni alna mami ma yana sa anami kalando ngoni yana o ode kumen fe bi ko da outloka mandengaw aya unya yele o nanye ni kuma fo uba fo ko kuma na o kambe ma ko kuma na ko donzo ni somo ka fo sitenna awde nanu kafriya ko kafiru do de aw so o si kafiru kata aw bolo boble ate sonde donzo bu yere de makaranga donzo tita aw kishi ka dale to aka musuduru ni muso woro tela kolongolo la dibi soko nyimina de ka auto katikatu kono ka auto climatiser kono ka uskile ndo ko misuru kono cheba ya kanfo la donzo bita do ni mugu ni kiseko ni manchewa o kumata la wuli de aw yere ko de ko ni kele tumbi na ko kira yere tume mbamuru ta ko kata kele de ke aw bi wuli kata kele ke sa ni ala tokoti aw bolo na uskile tise ga nyana bo ayewula ko ta kele ke o almamba ga globara sigile do mali islam e karamo be kadala nango kambe dozo do ala somo ti do ala sabula aw nana utad la gushika bubulo ko ala ya awchi aw de nana ko ala ya awchi aw bu no fa ombe ma yo wati aw be ma tunti se kadala ko ma bi ngalo tige ma noyi aw be ma dara aw ko kuma kana ko ala ya awchi o kada aw fe munu bubulo ko bla nazara ma don ka aw mine ka soro bamaya ba onve nazara bi don ka farafina mi wati mi o ya soro slamo de sigile do onve sabula slamo ya on marakacha san keme saba yani nazara kan on kama nazara on na on ko qur'ane na ko kitabu sigile soro anga dugoloka ana ko ala to ko ba na pomushu na ko koloshu ka auto jon fere la nazara on na sigile soro anga dugolo sa fe nazara bi na wati ni o ya soro on ko doni anya bebla o ya soro ali chokoroba atume fere ka saka ka doni to akona tada dema sabula fora ka mai o munu na fo ale dana da luko ko o meka fe minke amai ngabla ka tabataba shishi ke ka kele bolo kele nimbe ya nga doni au nana ma ga doni la goshika bubolo o ka au bese bi kele bine flanga duguka au maseka wuli ka foshike alman baga globara sigle no mali islamé bela jele ka blondala akaramo be ay boka gloy minte sa kata alman baga globara da mai